Aphrangsi solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum KATSSA mate Karbi Anglong Territorial Social Security Association ahin pen penap lake Matijong niphai isi nangkelepo. Lapotsi solangdo Karbi atum aphan sitame Christmas akardom lapen 2025 aningkan kimi akardom nelitum Hamphang Asong pen solangdo Karbi arat aphan kardom pijirlo. Lasi non nelitum tongsekot ajo apor sitame nelitum Karbi Anglong arat atum aphan isi lamthe isi rat atum kemanghuhidetji aphan nelitum ahin pen kapachini kangtung lapen solangdo arat atum ning isi akaprek kamathadetji aphan pura nelitum ahin pen kachini an ason kaningje kangtung alamthe lo. Non hejong Council kachepahemphu kacheparideng Team Karbi Anglong Teja a-CEM akehai alanglitum amethang akam lapen Karbi Anglong arat aphan kamatha pura alanglitum sai kachiklembom ahut meeting methai along alanglitum pulo angtan pen kevang akhei alanglitum khei aphan kejong pen le labangso akam keklemji pu kali, alanglitum matha abangke Karbi Anglong methang longri longpat chiraikom nangji pu amen pensi alanglitum ke rat aphan kemathasi kaningje ponlo, nelitum kelangdun lapen ketheklong abangke. Amatsi penang an social media along rat atum ta akeme loma, akeheno loma, kachihili sai lapuson angtongsi Karbi Anglong along vangbomlo. Lasi nelitum ahin pen KATSSA Hamphang Asong pen kaningjedun kangtung lapen lahin lahin song hamphang keklem atum lapen political party atum aphanta kachiningri kangtung abangke det longri kachiraikom aphan abangke politics party pathethe khei lapen longri aphan kamathathip abang le ning isipet do nangji pu abangsi nelitum ahin pen thekthedet sitame kachiningridun kangtung abangke. Lasi CEM akehai abang pulo non hejong alanglitum kaningje pon mate nangtum social media mate news along pen ketheklong abangke Manipur alongri along kachingri sai khei khei angbong pen kacharvo pen ajok hadak hem rit me kachikai lapen kachichok kachitheng lahai kadokave nana rokom kedo pen ajok kedo athai kave pen ajok Karbi Anglong along penang an influx mate nangkekap nangkebe atum dolo. Nangkedo pen ajok KSA Hamphang Asong atum dode sangse si alanglitum ri tarlip pangtheklo pulo. Labangso kiri ketarlip kepangthek pen ajok alangtum aphai penang an longlo. Suri suri amonit kevang aphai long-iklo. Lapen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum cheroktok kedo pen ajok abimar ingtangte angko si chelangdap nangpo pu kematha pen ajok methang inglong aso hiyan pu alam nangvangvelo, dak methang akhei longri, methang akhei si kechepathe pen ajok haladak nangkebe, nangkeche, nangkekap, ahem ave, arit ave, nangkacheplang pen, influx nangkekrong pen ladak penang an Karbi Anglong nangkepleng hup dolo. Laso pen ajok alangtum kelang kiri ketarlip kechepiduk pen penang an aphai nangkelong ahut puthot alanglitum abangke Karbi Anglong longle phelang ke nangchan thekthelo, nangsu thekthelo, nangkam thekthelo. Athe lake amahang kepathek le kepachanjai me kalidet longle phelang ke. Laso akamatha pen ajoksi council atum labangso kachingvai kachirailo, lake khei longri aphan lo pu abangsi nelitum abang ta kamatha pen kethekdun long abangke. Athe council ale ji aphan kali, khei longri longlo, Lasi akhei amen alangtum pudetpo si nelitum ta alangtum aphi phi pidunpo, je Kuki akhei aphan ladak aron ri pen kevang, nangkebe nangkeche atum aphan abangke dingklong akethir abang pek thekthe pu kipu abangke, nelitum akamatha abangke lake methang akhei aphan kachepajok van ajoine si alangli ningje plumlo. Nelitum BJP kali. Nelitum BJP abe lapu kali. Lapen political abe kali. Seta ladak akaningje abangke monthi dun nangji. Je Kuki akhei Manipur pen kevang suri ne nangplengrok atum aphan ke akethir adim aklong longle phelang pek thekthe apot ajir dingde angko pen alanglitum aphan puthot dingklong kapachiri dam toiji aphan dak Karbi Anglong pen puthot alanglitum alongri an thondunpo, thondam nangkokpo. Lake alanglitum ningje, kaningje nangkok abangke ahoklo. Kedamtang ajir dingklui aningkan pu nangkokpo. Alanglitum sitame tribal tahai, inglong aso tahai, sitame pini nelitum ke Khonbamon Anglong pen kachedai atum ajo phirlo. Halabangso akesung pon nelitum tengne nela. Non anta nelitum kaphere aphon nelitum dolang. Nelitum si amek ave ano ave. Ajo chibu krokneng. Inglong arat nangkekat atum nelitum kedeng dungvek atum lo. Nelitum ke adim kechak atum lo, Koilamati along ke. Ajo pi baji isi hini apor, kopi koson ma pusi nelitum, latum kangchir kelang-it. Hopta ajo phirlo nangkekat pen nelitum arong isi Koilamati arlok along sang chipu isi si, sang chikip isi si, tongsekot adon tin rung si, edon bonghom ethe, hen aplak apluk lapu nelitum pangrum si latum aphan ajo matun dang pisi kepecho, lahai akeduk kesung nelitum ke kachetong pen non anta nelitum aning aphon along kaphere meme lang, mep me lang. Methang inglong akhei hiyan lo. Lapotsi hala an nelitum pajir memedet sitame penang an a-Karbi Anglong arat kedo atum ke chini. Lapotsi je ladak kedobom kethirtang atum aphan ta plung-et noi nelitum lale kipu kali. Seta jitu hadak pen nangkebe nangkeche kevangvek abangphu atum aphan ke puthot dak ke kethir adim aklong pek thekthe pura alanglitum puthot methang alongri do abang ta. Muthe alangtum sem hadak ta alangtum kedo kethak korte muti angbong pen kedo thekthe, kethak thekthe puson nangnaklo, alangtum lamki lamphong kachepemelai thekthe pensi alangtum kacharvo nangdolo. Lapusi labangso kacharvo along ke ahoklo, monit monor pu mathalote ingjinso meme. Alangtum kithi kejang nana rokom kangchir kelang-ik kedo athai kave ateng ni putangte ahoklo, itum ahem ikut angthung ili kebe abisona apalong chipek dara pidet te lata ilitum ahirjuno ke ave, ahirjume si longji. Kebe keche bang ron mei pen nangkeplung nangkekar aphan itum dingklong kepek. Lake ahirjuno kali, ahirjume si long longji. Ilitum kachetun tang ahan an. Alangtum nangpachulok, ahan phuan pu hodai kok kechodet tengkrang ling te alangtum ilitum aphan alomso aphan ke churupiklo, nangtum mepik pusi nangpuji. Bonta ajir keding ijo isan peklo tangte latum ladak kedo domesen. Ilitum ladak kanghon pen itum an e-ong kepi ladak Karbi Anglong ahan an chomesen. Lang ijoi pilo tangte Karbi Anglong alang kejun jun mesen. La nangmathasi vang tangtang kachedam heloving apot kedam kangtung te aning ta dokokji. Lapusi sorkar pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kacherai abang ke akeheno kali pu abangsi nelitum ahin pen abangke kachedon mate. Lake BJP atum aphan akekroi kali. Khei longri akerai kom angthek apotsi labangke keklem along abangke methang Karbi hiyan angbong lahai kechekam the kaprek political issue kevan pen abangke klemkledet asonte itum aphan akemepik lapen akejok vansi doji. Lasi lake jongsi kedo chiklu chiklu lo tangte, kedo ajir nangding lo tangte, kethurji aphan ingtungte. Akethe kangni ghonta isi hini arni isi hini alangtum kelak keme lo tangte, kethurploji aphan alangtum ning hanghe. Lapusi non Kuki influx atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kesung lor bang 1000 kedo bangphu atum aphan keplungji along abangke methang inglong aso, inglong arlok kedo a-Karbi atum abang monthi peme kanon. La-anchot ta kalilang je non alangtum pulo, kisuman atum, party atum pulo je, Kuki atum aphan sungchot. Hala Bangladeshi, Bangladesh along a-situation pen nangkekat a-influx a-Bengali lapen a-Bihari atum aphan abangke nanglitum langding. Halatum aphan ta klem nangpo. Council atum prapjin pen pangdaknon. Pangdaknon. Athe hadak pen ta vangveklo. Latum kevang, latum kevang ingtonte. Lapusi labangso influx Bihar pen kevangnon, Rajasthan pen kevang punon, Bangladesh pen kevang atum punon, non kechesung lor Manipur pen kevang a-Kuki atum punon. Dak kedo barim atum aphan kali, dak kedo barim kethirtang lake dak atumsi chinilo, council atumsi chinilo, bonta non nangkekat pen nangkedo kepathirji, latumsi non kheti nangchoklem pangchenglo. Ladak pen nangchepangrengji aphan varsai enpo. Ladak ilitum Puru Bhandar along apun apan asok latum nangchopangrumpo. Lalote mo akethir ahut latum kedamji aphan sungpikji, lapen ilitum aketoi sitame lake toi plekji. Lasi lason thakthak kanghon kangjinso re pulotangte Manipur along ke kachetebok nei ke Mizoram pen Nagaland lo. Pi apotsi Nagaland a-state nangkapik Karbi Anglong along nangchepachong ma? Lata isi arju meme. Te je Karbi Anglong a-Karbi dochom atum tong tribal chotlo ma ho? Nagaland Naga atum tribal kalima? Mizoram along a-Mizo atum, haladak kedo akhei atum ke tribal kalidet ma? Pi apot haladak kachetebokri along atum kechakchedet pen ha Karbi Anglong anampi namdo thetan lang, ha Karbi Anglong aso ke kanghon kangjinso thepik, hadak Karbi Anglong kedo Karbi atum ke lupik. Nangtum damte hadak ke ding long damji pu. Pi apotsi halatum dak anang ketoilo? Pi apotsi Nagaland akapik Karbi Anglong along nanghuthiplo? Ajat akhei sita. Lasi nelitum ke 2023 aningkan penlo council aphan kipu, ano chiden lone, chidende lone, ba akenangsot ne, kenangsotse lone, lapuson a-situation theklongbom ajoine si nelitum kangtang-o asong kali sitame KATSSA hamphang asong pen, Karbi Anglong Territorial Social Security Association ahin pen council aphan isi alo kapachini do. ILP, Karbi Anglong district ke Sixth Schedule adim apotsi, lapen Karbi Anglong lake district angbong sitame dak ke bang nangkekonri adim pinak apotsi, lapen Karbi Anglong a-district ke bang a-state, neighbor state lapen neighbor district atum nangchekomjai district apotsi Inner Line Permit ke latum implement veknoi. Council atumsi ajakong dopo. Nelitum kiputanglo. Je council along kipitang alo do. Inner Line Permit jongsi council atum matha haklong pen alangtum cherai la, netum bihek amumar seta, o alam nang ahok pu alangtum monthi ponra. Inner Line Permit jongsi latum implement det le putangte, angtan pen kevang a-Bihari, A-Marwari methang tribal hiyan punon, nangtum kevang kopi aphan lo? Nangtum dak ni ko-an lo kedoji? Kopi akam aphansi kevang lo? Council atum pangthek-i longpo. Pu aphansi inner line permit abang ke Karbi Anglong ta non ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta akenangsot lo. Kali le putangte non ason a-situation ke chihili sei si dopo. Kevang ahut pi aphansi kevang lo? Bang ko-an lo nangtum kevang? Ni ko-an lo kedoji? Nangkejui ma? Kam aphan ma? Kachongdat aphan ma? Donram nangchehumri ma? Lang nangchinglu aphan ma? Nangkecho aphan ma? Ahisap pensi vangpo, ahisap ateng pen, arni ahomoi ateng pensi puthot ketoi thuji aphan ta jakong dokok. Pu aphansi nelitum ke abatai batai lo, non ason a-press meet along tame nelitum ningjelo. Lasi nelitum plan pulo, nelitum ke ningje ra choji. Council atum anu chidem tha. Isi meeting along chirai pon ra labangso inner line permit agenda abang pon ra isi meeting chirai pondet non. Council atum akeklem akedam joi ke joi vangpo. Lapen lake ilitum ta keraiji Karbi Anglong Autonomous Council mat itum Sixth Schedule along ke kedotang lo. Lake ha ilitum India Govt aphan chupunang lang kalidetlo, ilitum mini constitution pu pubomlo, itum ke kaita jakong dun non ave non ta kai Sixth Schedule, ta Sixth Schedule si chichobomlo. Aru le ilitum chisorsar chilang silet sita. Pini council atum rat along alak alak suri suri amonit along patta keron ajakong komatsi kipilo? Patta keron ajakong council atum je kejoi pen patta keron ajakong komatsi kipilo? Sixth Schedule ajakong si ekipilo. Pini Sixth Schedule ajakong chichodorde pule pusitame Sixth Schedule ajakong si nanglitum aphan patta keron ajakong nangkipilo council atum. Lapuson athaksi non kevang, non laso keche kebe, nangkebe atum aphan influx lo, nangkebe atum aphan ketoi ajakong ke inner line permit jongsi nanglitum implement det asonte akejoi masi ladak nanglitum council atum ajakong masi ketang. Laso apotsi nelitum akachiningri abang ke inner line permit. Lapen ladak behap bepar trading license abang ke akagos dorep pensi paklem nangji pu abang ke lahelo nelitum pu ke kepangthek meji aphan. Matha tahai, penang an asong atum, penang an political party atum ba council atum, bang organization atum ke ningje bompo. Nelitum methang aphan kali. Implement det nelitum ke pilo hadak ke kechiphodun vok ke. Lasi kepangthek meji aphan nelitum ta pu-ak-edetlo. Muke kheng bo vangji tribal si ladak ke neighboring an ke ilitum Karbi Anglong district ke tribal saidelo. Lasi nanglo choklo putangte ahok non council atum ke matha me abang ke mepiklo. Pen akaprek atum relief camp an ke dak pedolong nangji pu ke pu atum ta halatum ta henone tahai. Athe tribal pu alam penlo. Sitame dak kamon thinangji kethedung lahelo. Tribal aphan chipek papranglo pulotangte hala ke tribal hiyan pusi nangkehang ajakong abang ke tribal hiyan ke. Netum ta tribal ke. Netum ta kehang a-right do ke. Laso ajakong si nang-odunpo. Tribal hiyan lo mo kachipunoji ke, kachiplungnoji ke. Lapusi ilitum abimar ingtangte angko ase se abang chilangdap nangpo. Mo bimar kangtang ahut si doctor keviji, ajaji ase kechipameji, ketia ta me un-elo don atum lake. Pini nelitum komane a-party abe lapu kali, mane aphan kelang select pu kali, mane a-party aphan pa-minus nang, mane a-party aphan pa-plus nang pule ke pu kali. Khei longri, longle phelang, methang akhei aphan, methang longri aphan kachiraikomji abang ke, nang Congress nang-arjap ta, nelitum ke halaso aphan nelitum a-support pinai. Pini APHLC jongsi khei longri aphan arjap thip, khei aphansi kaningje, longri aphansi karjap pulotangte, nelitum halatum aphan akachidon abang thek abang nelitum pinangkokji. Pini nang BJP tahai, Ta methang Karbi longri aphansi kachiraikom akamsi keklem pute netum dak party alam nangne ti. Khei longri along party alam van nangne. Apotlo, an an akethek kere atum le pipo si abatai batai. Ladak kedampo, chingthu-ekpo, dak kedampo, dongchokpo pu chinilor, chinilor, ako kopisi lake abatai batai chirui nai lang ma. Tribal hiyan lo puson ta alangtum ta nangmatha tame lo. Halaso ahut nelitum ke rui lemdet nangnanglo. Neli ke non anta nelitum ning apon nelitum ke ning keduk. Nang kachirui lahai mekri meklang do. Hem rit kevir, nelitum purial lason akevir ke. Hatum ta nangmatha melo. Nelitum daksi dodun chot puke halaso ahut ta. Lasi kedo barim atum aphan ilitum lapu pe, setame non kevang chinilor aphi si, ilitum angbong si chihili se lang. Mane akibi abang pulo lake pekthek ko, itum alongle ke chiri isi vet le, aklem abang pulo pedun nangte ma ko, itum korte banghini vet le. Abang pu chiri pharphar nang, nang kothai isi pinon ne kothai isi pipo. Akibi abang itum anta dorde tiko. Akleng abang pupo. Pidun nangte. Methang lata, Karbi ateng lo. Mo nang dokok aphi se keseksaji. Monthi nai. Lasi melo nana ta keheno pu kali bonta nelitum kipu abang ke je. Methang khei longri pusi. Kechiraikom aphan kenangsot. Lasi council. Team Karbi Anglong keja. A-chief lo, CEM akehai kaningje plup setame, labang ke khei longri aphan akarjap de. BJP ale aphan kali la. Kuki aphan plum pijoi te Kuki atum an te, next election ke latum aphan jok ide tahai. Seta alangli ningjedetlo mati. Pini haladak Bihari aphan plungjui ke, athe Bihari atum an ke ma CEM thek-olo. Non next ke nangphan si bunang pire pu ke latum ke aning mathathelo mati haladak non, Sarthe Phangcho alongle along ke eviction nam atum ke. Ma CEM aphan kroilang ma latum. Seta people lo keklemdet ke. Ajo dingklui pensi council atum aphan si kachupu ke. Sarthe Phangcho alangli, akehai alangli, neli longle ne pijok pithakpo. Ajoine hadak klempilo. Ta so keklem kita pangthirpi pemeno. Lasi lake pangchenglo, jakong horang pidun nang akeme keklem along abang. Nelitum ke pini CEM pen, nelitum ke pamai chom ta nelitum ke song so pa nelitum ke song kachingvai ta avepin lang. Alangli pen neli arjap prong ta nelitum ke chetheklongle pin lang. Neli mahang ake-er, ne ke-i, ne kelok, ne chinine. Non anta CEM ningkan 10 ning 15 ne chu-et setame, nelitum chetong prong pen pini neli la. CEM abi pu alam kali. Khei longri alam kaningje apotsi, nelitum abang ke, labang ke, peklem nangpo, hingkha ri non, hingsa ri non, methang ke ngarkong chartap inangnelo. Athe, ajir kiding kibi plunglo, monit kachiplung chiplunglo, chedandetji. Apot labangso cancer bimar lake, cancer bimar itum aphan ebang ichudetde angko, eke bonvok hosi, chipame-ikdet nangpo. Lake Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri, pini nelitum labangso asong, eson bak ta niyem tam raret pu tahai. Setame nelitum labangso alam akamonthi abang ke mo ajir kiding siksak piji la. Athe kephotang pinaklo mati ilitum ta di. A-film kali la. Atemo kali. Ilitum reng-ak si kepho. Reng-ak si aron kachedantang akhei. Tribal pu seta. Lasi ladak party ani van vanve. Khei lapen longri lason ni aphan abang ke longle phelang khei longri aphan political advantage abang klemri. Lahelo party hini atum klem. Setame khei longri aphan, methang det longri aphan ajoine, methang akhei kipavirdetji, methang akhei aphan kichipanhokdetji, laso politics abang ke nangne. Athe khei sola. Athe itum ke kilu kelong akhei. Apot kecheng ahut pima abang ke khei longri aphan ke party alam vanri kepengvek si dun nangji, nelitum kethek kere atum aphan choningri le thotlo, pini nelitum setame akaprek asong atum penang a political party atum aning nang-oilak tahai mene, alangtum setame isi achoningrilo, nelitum kaningje chokchedet tahai mene, setame nelitum aketheklong abangke khei longri aphan ajoine si nelitum ningjedetlo. Pini labangso adim. Lapusi nelitum akejutsi nelitum kachoningri le thot isi council aphan ke, je khei longri longle phelang aphan non kepibom patta setame nelitum rui le thotpo. Border kedo methang so Karbi atum aphan an inglong arlok kedo Karbi, border kedo Karbi atum aphan akejut pen patta pinon pu along isi abang alangtum piponlo, setame iwai jaijedet pensi pinangji, la isi nelitum kachoningri theklong dolo. Lapen alangtum kaningje methang aso ingjir atum, methang so ingjir atum je bang akhei aphan kachepachor, lake methang Karbi Anglong Autonomous Council pen lake longle phelang hompurti nelitum thak thekthe pi thekthe pu. Lapusi so ingjir atum aphan anta choningrilo, lake council pen isi akerai lo pusi, lake hamphang asong do atum an setame ako kelang kachari ta kenangsotlo, lasi pi ta pipedet nangpo, athe bang akhei abangke arje ta mesen, tangka maha ta do, serup ta do, hemri ta do, gari motor ta do, laso anu pensi methang so Karbi, methang Karbi pimar atum hingka anu kipi pensi, alangtum ning kechidok, kechipeklang si pinang an, methang aso ingjir atum aphan kepanu kepelom pen, alanglitum achor kachepiman lapuson do. Lapusi, la setame, kaningje je council atum isi akerai ateng pensi, ladak ke, alanglitum aphan ta methang aso ingjir pu setame, nanglitum rengdunji ninghang te rengvoknon, setame Karbi Anglong longle phelang, lahai alanglitum so methang Karbi pimar amen pen pinang an alongle phelang kenam kerai do. Lasi ning nang-oi ri, nelitum ke, nelitum le kaningje alam kali lake, council atum si kepangdak alam. Lasi la chini nai, lasi methang ajat non seta dulom seta methang Karbi pu. Pini neli Ingti kachetoklong. Pini nangli Terang kachetoklong, pini nangli Teron kachetoklong, pini nangli Timung kachetoklong. Kopi alo ilitum aphan jakong kipi. Sixth Schedule ilitum aphan kipi. Ajoine si pini nangli Terang, Teron, Ingti, Timung. Ajat akhet ilitum kachikrong long. Lasi, labangke ilitum setame chechini nangji, lapen Inner Line Permit prapjin pen, Karbi Anglong Autonomous Council atum anu chiden peme ra, alangtum jitu Sixth Schedule along, Constitution alangtum chelang peme ra, haladak ilitum Council a-act along lang peme ra implement nangpo, implement serak non, kali le pute lapuson si pinang an atum ke, kevang anghap avedetlo mati ho. Ilitum ahem nangkelut anghap si avedetlo. Apotsi vang, mane nanglut chok, baplo, nanglut tur, seta thang akechak lok avedetlo. Lasi lahai klemlote council along, Karbi Anglong Autonomous Council, mane Karbi Anglong nangkelutji isi anghap lo. Nang komatlo pu, karjuji ajakong lo, pu abang si nelitum kematha dak. Lasi, akaprek, jitu chi lisai sedet pen political issue alam nangkethethe, amek kechithurthedet pen, halabang akhei kiplungji pu pen, methang Karbi a-leader hiyan nangkechitum prap hedet je aphan si nelitum ke choningri dunlo. Se labangso alam chepangjar bomlo tangte, athe ilitum a-leader hiyan kethek kere hiyan atum si ako nangkechitonte abangke theklong bomlo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kethek kedim atum aphan an setame kachardom pen kachoningri abangke, la khei longri apharman abangke political ani pathe-i-edet nangji, political ani abang vanvedet ra, khei longri penang lake isi pen si kedo nangji pu abang si nelitum kachoningri pen KATSSA hamphang asong pen solangdo Karbi aphan kachini kangtung abangke. Lahelo.